رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Бусалба вежарий, сайн къамел дӀадоладалехьа, цхьа ши дош а дара ас. У мехкан дукха хӀумаш ма дий у лелаш. Хьан цо тӀехьарчу хана дукха хӀумаш лийна вайн, митингаш хинний, дахар хан, денар хан, дукха хӀумаш хан, дукха хӀумаш. Ас цхьа хӀума а ду шуьга. Саго минбар дан этта, берриг мехка, динен дӀа а ховш къамел де атта дац. Ас мел атта ду, мел хала ду, цох фуд мал сайна ховсу. ХӀана аьлча рузбане хьо ӀавогӀучу хана, хьо тӀем тӀе вогӀуш санна вечи, дегӀана тахана, я къамел дӀа ца деш дада долуш вац со. Валлахи, ма у наха, ма чӀогӀа кхетта дац кхерни, ма доккха боссалла дада у наха суна. Сан бусалба наха, со санна ла илаха иллаллах олуш болчу наха ма доккха боссалла дада суна, ма дукха нах вуцург ву со, ма дукха нах дӀаберза бу со. Яхаш хьо рузбане ван везаш хилча, ас хала ду чӀогӀа. ДӀа ца деш даллалц ас къамел. Цхьаьна де деза ас. ТӀаккха Аз ух динет мел волуш ван саг этта-этта суг дехар дедали, ух динет мел волуш ван саг сох дӀавирза вали, аз сайна бакъахь хеташ долу къамел ма дада дац. Яр Къуръано, яр суннато яхар ду, яр дин нийсагӀа ду, яр вай дин гаргагӀа ду яр хӀама. Бакъдолчу хӀаманна гаргагӀа ду яр хӀама. Вай цӀий лордад до хӀама ду яр, вай сий лордад до хӀама ду яр, вай мохк бухаб боц хӀама ду яр, вай адамашта лолаб боц бала дукхочуб боцуш, Дала вай лордад долуш долуш бахьанех бахьана ду яр, вай кегнах лорбаб бо хӀама ду яр, яр ца аьлча дада дац аьнна сайна хеташ до, айса ийла я хӀама, кхы хӀама цхьана саго дан аламаш ду-кх оза. ХӀинца аз аьлла ма аьллингехь де, берриг нах Хьамзат Ӏатия бу, со мара кхетта. Дош олу саг вац йоху цу аьнна, ма хета, ягӀац аз, из ягӀац. Цара шайн бахьанаш хӀуд. Может быть, они правы. Со ца аьлча валац. Царга ма алийта, цхьаьнга ма алийта, аз адда. Хьан ял шен олуш хьавеана дера. Харц вале, се гӀалат вале, бакъ вале, я буду высказывать своё мнение. Цудухьа Аз дан аланза дан дац, цхьаьна ца оле, аз адда вайна пайдане долуш долу хӀама мара аз аддац. Ош со интернет чу вуц а вуц, ош сох ди фу нагӀа дуц шайн безам мел. Кхоана Далла дуьхьал дахарий? Цигге хӀаране вай фу леладет, вай хӀаране нет ховш Аллахо. Цига къастадо вай. Но адамашта зедар долуш долу хӀама, бусулба наха зедар дар, бусулба дин кӀалдусур долу хӀама, суннат де, суннат яхаш долу хӀама, иштта, дей хӀама дац яр де, чӀогӀа мах болуш хӀама дера. Яр кӀалдутур долу хӀама, яр леладеш болу нах бусулба болуш долу хӀама аз де дац, ца дохьа. Марха а, Ӏамал-Ӏибадат Аллахо къобал долда вай. Шо кхетар деза суна чӀогӀа ден, бусулба вежарий, шо кхетар деза суна, аз дӀадеш долу къамел, аз суна атта долуш дац, валлахи, дац кхин. Сайн хала долуш яхь ду. Ца деш Ӏийча, шортига баге дӀакъайла вегӀача, атта хӀудар, нехан бехкал атта хӀудар, хӀудац Далла хьалхашка атта хӀудац аьнна хета суна. Далла хьалхашка хьо мукъо аьнна хетац суна, дӀа ца олуш Ӏе йиш я аьнна хетац суна. Ца ала деза хьан. ХӀана? Потому что минбар дӀа а лаьцна латта хьо. Рик адамаш ладугӀу хьоьга. Ты должен что-то сказать. Нялча хьо имам ву яхаш саг ву хьо. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ва иман дилла нах, бусулба нах, йоху вайга Дала. كتب عليكم الصيام, шуна марха тӀедиллад параз де, كما كتب على الذين من قبلكم, хьалха дӀабахарашта а, иза марха тӀедилларах тарра, لعلكم تتقون, ша Делах кхерийта. Делах кхерар аьлар кхуьй корта баьна. Дерригачу хӀуманна корта. Делах кхераш я Ӏамал, эггара дихьа йо Ӏамал я, Делах кхераш Ӏа мел де долуш долу хӀума Далла дукха дезаш ду. Делах кхерар. اتق الله حيثما كنت. Хьо миччахь вале Делах кхераш хилалахь. МоллагӀа хӀума хьо деш вале Делах кхераш хилалахь. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Айхьа нагахь санна цхьа во хӀума дича, цунна тӀехьа дика хӀума делахь. Из во хӀумаш дӀадоадеш да хьона, Ӏа цул тӀехьа деш дола дика хӀумаш. إن الحسنات تذهبن السيئات. Ахь даь долуш долу дикаш мудараш дӀадодуш ду. وخالق الناس بخلق حسن, адамашца айхьа леладеш долу гӀуллакх хаза леладелахь. Цундела Делах кхераш хилалахь миччахьа вале а, АллахӀ тӀекхочуш ву хьуна, АллахӀа бӀаьрг гуш ву хьо. АллахӀа бӀаьрг ца гуш, АллахӀа ца хозуш цхьа а хӀума дац хьуна. Марха а Делан дуьхьа кхабалахь, Дела резаве кхабалахь. Цундела марха Делах кхераш долу марха ду хьуна, АллахӀа вайгара дезар. لعلكم تتقون, йоху Дала де. كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم, шуна марха тӀедиллина, لعلكم تتقون, шу Делах кхерийта аьлла. Хьуна гучохь Делах кхера аьлла, чӀогӀа доккха лакха иман долуш саг ву аьлла хеташ хуьлу хьуна саг, хьуна хетта аьлла хилац хьуна. ЖожагӀате гӀург болчу нахах хила тарло хьуна. Хьуна цхьаволу саг ма Ӏеса саг ву яра, яра вехьа Делах кхераш саг аьлла хеташ хуьлу хьуна, цхьаволу саг, Ӏамал, Ӏибадат, Делан яра хайра саг вехьа аьлла хьуна хеташ. Ялсамане гӀург болчу нахах хила тарлуш ву хьуна. ХӀунда аьлча вайна хац нехан хьал, АллахӀца долуш долу хьал. АллахӀца шен къайлаха ден цхьа хьал хуьлу саги. Отношение АллахӀца. ТӀаккха хьуна хац иза АллахӀца, Дала цуьнга хӀун аьлла хац хьуна, я цуьнан шена а хац. Дала цуьнан малагӀа Ӏамал къобалъяй хац хьуна, цуьнан Делаца долуш долу хьал хац. Цундела Делах кхерар яхар, Дала ма де яхаш долу хӀумаш лардеш хилар ду. Гучохь долуш долу сурт дац, хӀунда аьлча: إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أجسامكم, шун дегӀамашка хьежаш вац, шун сурташка хьежаш вац Дела. Я шун машенашка, шун бохамашка хьежаш вац, я Ӏад тӀелийхаш барзакъ хьежаш вац, я хьо лакха вий хьежац, я хьо здоровый вий хьежац, я хьо мускулашка хьежац, я хьо хоза вий хьежац. Дела хьежац, ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Шун нияташка хьежа Дела. Шун дега хьалага хьежа Дела. Хьан АллахӀца уйла мишта ю? Шун дега хьал мишта ду? Цуьнга хьежа Дела. Шун Ӏамалашка хьежа Дела. Вай жижиг Ӏамалаш малагӀаш ю? Цундела вай моллагӀа Ӏамал ечу хенахь вай ният хила деза вай. ХӀунда аьлча вай ният доцуш яь йолу Ӏамал, цуьнан иза Ӏибадат Ӏадатах хьакъоастаде ду иза ният. Цхьадолу хӀумаш саго шен Ӏадатах деш ду. Ӏадатах, масала, дена тахана яй дӀачу ваха лучу тарло саг. Масала, яха аз, лучу тарло иза. Шена шалвала кӀезиг охладиться. Но цхьадолу лучар ден Ӏибадат ма дий. ХӀунда аьлча цуьнан ният деза. Иза Ӏадатах хьакъоастаде. Ламазе хьо вогӀучу хенахь, масала, пӀерасканахь лучар Ӏибадат ду. Вешта дена, масала, хьаьжцӀа вахача, ихьрам дӀадехкача хенахь лучар, луча аьлла, шарӀо тӀедехка долуш ду. Парз лучар дале, суннат лучар дале. Цундела иза Ӏадатах хьакъоастадар дуьхьа деза вай Ӏибадат, Ӏадатах хьакъоастаде ният. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. ХӀара сага де, шен ният даь долуш долу хӀума хӀутту, а Ӏамал ерригаш ниятаца йи йоху, хьан ниятага хьаьжжа. Цундела вай марха дехкача хенахь, масала ден, хӀинца марха лоцучу хенахь ният даьд вай. Вай ният наха хетта мишта ала деза, иштта дена, бакъонца дӀаяздаьд цхьа хӀума цига чу Ӏадеша дезаш санна, иза Ӏадеша дезаш хӀума дац. ХӀунда аьлча, ومحل النية القلب. Иза ният деш йолу меттиг дог ду. Дог дий, дог, мотт бац. Метто деш дац иза ният. Дего деш ду ният. Деций иза? Цундела меттаца Ӏа ала дезаш хӀума дац цига чу. Дала хьакхалахь, Ӏа меттаца дуьйца дезаш хӀума дац. Я ламаз дӀадехкача хенахь дац. Аз ният дира, хӀун яхь дац. Дегца Ӏа даь долуш ният дий, аса Ӏа меттаца дан олуш долу хӀума дий, хьан дега чу дена, сформулируй, иштта. Воспроизведи только здесь. Аллаху акбар. Всё. Иза ният ду. Хьан дега чу дий, хьан дагахь. Аз ният дира. Мотт ца хьоьдуш. Къамел ца деш. Иштта, иштта, иштта ламаз дий. Аллаху акбар. То же самое ду дена марха кхобучу хенахь. ТӀаккха хӀара буьйсанна ният дар. Иза дикагӀа дар ду, иза чӀогӀа йолу мнение ю. Бутт дӀаболучу хенахь ният де, бутт кхобурбу аз аьлла. Ца Ӏеш, хӀара буьйсанна ният дар. Просто хьо хьагӀатта нагахь санна, хьан марха дехка аьлла, хьан ният хинна хьагӀатта, хӀума Ӏайиъча а, цунах ният хуьлу. Иза ду иза ният. ХӀунда аьлча, намерился ты. Хьо хьан санна гӀаттав? Марха кхаба гӀаттавий хьо? ГӀаттав. Цунах деш ма, сухьур вай деш ду. Сухьур чӀогӀа беркате хӀума ду. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа хурма кхаьлле а хьалха, цхьа глоток хи меле а, сухьур ца деш ма Ӏелаш, хӀунда аьлча, فإن في السحور بركة, чӀогӀа беркате хан ю иза. Беркат ду цуьнгахь. Хьан марха беркате хургду хьуна, хьан де беркате хургду хьуна, могушалла хургья хьан дикех, хьан дегӀа Дала дина беркат дергду хьуна. Хьан мел долчу хӀуманна, хӀунда аьлча, суннат кхочушдерг ву хьо, Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгахь беркат ду а йоху. Беркат ду хьуна. Дала хьуна доккха дика дергду хьуна. Нагахь санна пайхамаран суннаташ леладеш хьо хуьлий. Цудухьа ният дегца де деза. ХӀара буьйсанна иза ният дар а, иза чӀогӀа долуш до Ӏаламнаха мазхӀаб ду, чӀогӀа йо мнение. ТӀаккха таӀйин, айхьа кхобуш долуш до марха малагӀа ду белгалдаккхар а. Ну, иза вайна белгалдаьккха ховш ду, иза парз марха хилар а, укх шарара хилар а, декхаш доцуш. Ханнахь кхобуш долу марха хилар а, Рамадан беттахь, иштта. Иза белгалдаккхар. ТӀаккха иза повторять дарий. Цудухьа Делах кхераш болчу нехан марха вай кхобе нагахь санна Дала йоккха йол лургья вайна. أياما معدودات аьнна Дала ди. КӀезиг денош мара дац уьш. Дагарде денош ду уьш. Определённый денош ду уьш. 29 де ма дац уьш. Я 30 де ма дац уьш. Дукха хӀума яц иза, яна, вайна, вай кӀал дусталуш хӀума дац иза, но вайна боккха мел хургболуш еза Ӏамал е, йоккха Ӏамал е. Вай некъа долхуш дале, нагахь санна, марха дохаде йиш ю вай. Бусалба вежарий, Ӏаламнаха дикех долуш до, чӀогӀа долуш до мазхӀаб дий, чӀогӀа йолуш йо мнение, наоборот, марха хало ца хуьле а хьуна, хьо некъа водуш вале марха дохадар ду. Ас кхобур ду, суна атта ду, ас, суна кхобало, аьнна, Ӏа алар пайда дац, хӀунда аьлча, иза صدقة تصدق الله بها عليكم. Дала шуна дан сагӀа ду иза, йохна. فاقبلوا صدقته. Дала дан долуш до сагӀа къобалде. Дала йоху хьоьга, ламаз лоцу де йоху, ламаз гулде. Иза Дала дан сагӀа ду, хьуна ян паргӀато ю иза. Хьо цӀа волчу хенахь иза лоцу де йиш яцара хьан. Акха хьайна дан долуш долу сагӀа къобалде дан эца. Хьо некъа воцучу хенахь марха дохаде йоху хьоьга. Хьал, فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Некъа водуш вале, могуш воцуш вале, марха дохаде йиш я хьан. Могуш воцуш хуьлу саг, действительно, реально могуш воцуш хуьлу, могуш вац со яхаш, оьбуш буцуш бац аса яхарш. Уьш дена, Делан царний лицемерие лелош нах бу уьш. АллахӀа лардолу вай ца мо долуш долчу гӀуллакхех. Шен кхеллачу АллахӀ, цуьнца иззал муха хилар яхаш, аса иззал, аса Ӏехаве гӀертара. Диззачу шарани хье цо лелавича рузкъа латтадеш, басса долуш долу хӀума, хьанза дӀадаьллара сан гӀуллакх аьнна хьуна хеттачу метте, юха метта уттавеш хьо. Хьанза виссара-кх со аьнна хеттачу метте, хьуна ден цхьа орца лейташ. Хьанза ден кӀалвиссара со аьнна хеттачу метте ден, Дала хьо кӀалхарвоккхуш. Декхарех кӀалхарвоккхуш ден. Даа доцчу висачу хенахь даа луш хьуна. Опасность молла тӀекхачачу хенахь кӀалхарвоккхуш. Иштта хьо лелаве волуш ван Дела, аса Ӏехаве гӀерташ ден. Чи лаца, минех Дела лаца ден, юкъа дӀалаьцай са, вай ден. Делкха хуьлуш я бӀогур ян Ӏаввачу со. Ай, Дела возло, мара хьад кхаччалц хьан вижа вац хьо вала, маркъалг санна милинну хьо массана Ӏаккхесташ. Ахьа, мара хьад ма кхаччиге Ӏа, вуч, мосаш хьан тӀел. Сун хац хьуна. Давлениеш айяни, массанена, температураш, доккхам ду хьуна иза мани. Мега дац, ши Делан царна иштта хила мега вац сагри. Ши Делан царна иштта хила мега вац. Тхьовра ас хьоьда долуш долу хӀума дарий? Хьан со мнение йий, дац аьлча, ваг вац сони. Шуна халахетий ваг вац, тӀаккха цхьабараш суна реза бараш хуьлу, цхьабараш суна реза боцуш, чу а бахий, Ӏахайшараш хуьлу ден, хьа а хьийш. Фу тӀо дуцур дан де, тахана ухун царний хила йиш яц Хьамзат царна. ХӀана, тахана ухунца хуьлий, ирш Дала мегаш дан гӀуллакхне, кӀалдаса меггай. Дала кӀалвутуг вац хьо бакъдолчу хӀуманна тӀехь халлахь. ДукхагӀа йолу тобанца хила веза со яхаш бу цхьабараш. Ма халлахь, юха дукхагӀа йолу тобанца царний кепик хьаер мах бац хьуьнца. Во столько де. ДукхагӀа йолу тоба яхар, из къонахчун вообще гӀуллакх дац хьуна, къонахчун хӀума дац хьуна. مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Хьайри болуш ден, шаьш фу дан ца ховш ден, кхоччуш ден ахаргахь бизза хала ца тугуш. Бизза ден ахаргахь хала ца тугуш, выжидать деш, иштта позиция лелеш. Из мунафикъ наха аьннад Дала Къуръан тӀехь. Мунафикъ нах. 100% ден хье мича ву ха деза, ден укхуза ву со. У метте. ХӀана, потому что суна бӀаьргаш ду, я къамел дина, я хӀума, я позици нийсвелга бӀаьрг суна. Всё, у метте мара вац со. ХӀана аьлча Дала яхь позици яра, пайхамар яхь позици яра, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Салафаш леладе хӀума дера, суннат ахьлаш леладеш хӀума дера, дӀахьочаьрца вац со. Ас позици хила еза къонахчун. Котволчуьнгахь де, мала котвол хьох хьийзаш. ХӀа, ерш дукхах бий, ерш кӀезгех бий, хӀанз ерш котбаьлларий? Ай, доккха эхь хӀутту хӀанз ма. ХӀанз мехко де сий доцуш воккху вац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи. Имам Бухари Найсабурера, аз шуьга хьалха дийцад ас, Найсабур яхачу метте иза чу вогӀучу хана, Мухьаммад ибн Яхья аз-Зухли яхаш воккха Ӏалам саг хиннав цу мехкан. Ӏалам саг хиннав, то есть цуьнан дош дена, цо аьлла чекхдолуш, иззал чӀогӀа цу Найсабур яхачу метте лоруш саг. Имам Бухари вогӀу вай цига аьннад хьошалла. Со гӀадваха ву аьннад, ош вададда хац суна, аз бакъдерг аьлча, у городера ара а ваьнна шахьарал. Ара а ваьнна, встречать дергда цунна аьлла. Цуьнан ученик ву хьуна имам Бухари. Дика ду хӀета аьнна, ас цо дӀакхайкхам динкехь, берриг мохк хьала арабаьллаш санна, цхьаккха саг цӀагӀа ца висаш санна, берриг де цу дийнахь кхалнах кечъяь мерза хӀумаш е. Бераш де, сакъердам бу ас. Иззал де праздник хиннад ас хӀанз, эггара вай чӀогӀа долуш ду, Ӏийд вай фу даддарний масала яхьа ас. Мархех мел кечло вай, я хос, я хӀумаш кечъе, цӀан бар. Иззал чӀогӀа наха праздник хиннад имам Бухари цига вогӀу яхаш. ТӀаккха цига иштта шен араваьнна ву ас, ас аравалара, тӀаккха цо яр йоккха пример ми, берриг нах арабаьнна, кхалнах, бераш ара а даьнна, дерриг де цу дийнахь ахча хиннад хьуна, кегий ахча дий, мелочь, хьалакхуьссуш нах, бераш тӀебетташ хьагуллуш. Свяхалла деана аьлча, разбрасывали ди монеты. Сакъердам бу ас. Дахьа екъаш ерриг де мерза хӀумаш берашна. Праздник хиннад настоящий до. Иштта встречать даьлла цара имам Бухари. Имам Бухари хьакхаьчча, мажлис яцан хӀанз санна де. Меттиг а ян, ерриг де нах цуьнан мозий санна тӀебаьхка де, цуьнгара Ӏилма хьаэцаш, цо царна Ӏилма хьехаш, царна ладугӀуш, цхьа зама яьккхай, цхьа фитнат гуш даллалц. Цу хана чӀогӀа лелаш хиннад, масъалату халкъил Къуръан. Къуръан кхелла да, кхелла дац яхаш долу хӀума. ТӀаккха цхьана саго мажлисе хьа а гӀатта, шига вопрос ма даллингехьа, официально дина. То есть запретно хиннад цу хана уьш вопросаш тела. ХӀана аьлча Ӏаламнах бухьуш хинна бац иза хьоде. Къуръан махлукъ дац аьнна ала йиш йолуш Ӏалам саг хинна вац. Ала вухьуш. ХӀана аьлча Ахьмад ибн Хьанбала дера хӀума хой вайна? Мел чӀогӀа кхестав иза. Имам Бухарига иза хаттар дан, иза хаттар дийза дац, хӀана цо бакъдерг аьлла шарӀо яхар. Цул тӀаьхьа уже бойкотировать дац цунна цу берригачу мехко. Эггара хьалха шена хьеха волуш волчу ши имамо тӀехь, хӀана аьлча фитнат дина Ӏа оцу чу денара. Цул тӀаьхьа иза араволчу хана имам Муслим, цунна царна цхьа цуьнан ши ученик. Иза шиъ мара саг хинна вац цунна провожать деш. Иза мохк бита-бита, иза дӀаводаш цунна провожать деш, два человека. И дерриг дине ладугӀуш, селхана вегӀа волуш ву маьждиге, массане хаттараш деш волуш ву, я дине мах болуш ву имам. Ши саг ма хинна вац. Ахьмад яхаш хиннав цуьнан ученик, цо аьлла дина дӀаводачу хана цуьнга: «Я имам, — аьлла дина, — ата тазкуру йовма каза ва каза, дагадогӀу хьуна, — аьлла дина, — хье чу вогӀуш, оха хьайна встречать ваьлла де дагадогӀу хьуна?» «ДагадогӀу суна, — аьлла дина. — Мел доккха сакъердаме де дара иза», — аьлла. «Я мохк арабаьнна бара», — аьлла. Цхьаболчу Ӏаламнаха йоху дена, ца от границы тӀе хьан де последняя черта города дийне дӀакхочуш, цигара дена 18 километров дина гаьна дӀабаха хинна нах цунна встречать де. По пустыне. 18 километр. Хьала арабаьнна. ТӀаккха тахана хьо араволчу хана тхо шиъ мара дена, цхьа саг вац хьуна тӀехь аьнна аьлча, имам Бухарис аьлла дена: «Ас со кхеллачу Делах дум бу, — аьлла дена. — Сан дин нагахь санна дена, суна маьрша дале, аз леладеш долу суннат бакъдолчу хӀуманна тӀехь со вале, со кхелла Дела суна реза вале, аз Делах дум бу хьуна, я дерриг дине со дӀадийза дале а дена, цунах хӀума хеташ ма вац». Со кхелла Дела суна реза вале, со бакъдолчу дин тӀехь вале, маьрша дале сан дин. ХӀана аьлча масъалату халкъил Къуръан яхар ди, вежарий, иза ма фу хиннад аьнна аьлча, дукха нах кхета ца деш ду иза. Иза Къуръан хьакхелла да яхар хьал иза дена, иза Къуръан яхар один из атрибутов Аллаха. Ди иза. Делан калам ди иза. Да, тӀаккха иза хьакхелла хилча, хьакхеллачун мара хуьлий дена кхелла атрибут. Аллах кхелла ма чу. ТӀаккха иза сотворённый да аьнна аьлча, Значит, иза атрибут принадлежать деш вара сотворённый ву яхана дена маьӀна ма хуьлий цуьнан. Цара йоху иза дена Делан къамел дац, Дала Муса-пайхамарга къамел де дац напрямую. Я Дала Къуръан тӀехь Дала ма йоху: «وكلم الله موسى تكليما». Дала Муса-пайхамарга къамел даьд. «واتخذ الله إبراهيم خليلا». ИбрахӀимах дий шен халил ваьлла цо. Халил яхар доттагӀа вац, эггара хьуна дукхах везаш волу саг ву-кх. Эггара дий дукхах веза избранник. Хьа. Цунах олу халил, геттара чӀогӀа везаш волчу сагах. Иза ваьв яхар, адамийн куц да иза, адамаш ма леладеш хӀама дац иза. Къамел дар иза АллахӀа присущий хӀама дац. То есть адамашца Дела къамел дан йиш йолуш вац. Делан куц дац иза, яхац царна. ТӀаккха иза Къуръанна Дала иза дийцича, каламуллахӀи да яхаш хилча, Делан калам да яхаш хилча, иза АллахӀан атрибут те яхаш, дена Къуръан аяташ, пайхамар суннат те хьаладизза нусусаш хилча, отрицать дан йиш ма яц иза. Иза калам дена, Делан калам дац иза. А? Дала просто внушить де хӀама да иза. Я пайхамар къамел да иза, я Жабраил малик къамел да иза. Иза текст, Къуръан текст. Цо Жабраил малик шегара аьнна да иза. Я Мухьаммад пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара аьнна да иза. Но АллахӀагара дац иза. АллахӀа ала тад иза. Яхар дена. Иза дена ма дий цара, Къуръан Делан калам дац. То есть, махлукъ да иза. Иза саца долуш долу къамел махлукъ да. Хьакхелла да иза. Сотворённый да иза. Иза ала йиш яц, иза сотворённый да аьнна, аьннара Ӏаламнаха, ахьлу сунна вал джамаӀа болуш болчу Ӏаламнаха однозначно кафир ву аьнна. Однозначно. ХӀана? Делан калам, Делан куц сотворённый хила йиш йолуш дац. ХӀана аьлча АллахӀ вац сотворённый. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Сотворённый вац, Делан дена, АллахӀ дена, да-нана долуш вац, АллахӀ шех тӀехье хьаяьнна а вац. Не родил и не был рождён. ولم يكن له كفوا أحد. Цуьнан тара цхьаккха, цу АллахӀах тара цхьаккха хӀама дац. Цхьаккха, ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. АллахӀ дена цхьаккха хӀамах тара вац, цунах тара хӀама дац. Иза массо а хӀама хозуш ву, массо а хӀама гуш ву. Цудухьа иззал дена фитнат хан тӀе лаьхаза дена. Нах тӀехьа дӀаболуре, нах хьуна реза ца хиларе, нах хьо дӀататтаре, иза хӀама дац хьуна, бакъдолчу хӀаман тӀе хьо вале. Эггара диках долуш долу хӀама да, бусалба вежарий, Делах кхераш вай марха кхабар. АллахӀа шен реза волуш Делах кхераш долу марха кхобуьйтул вайга. ХӀана аьлча, кхана къематдийнахьа пайхамаро йоху хьажал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لأعلمن أقواما يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء». Тихьамат яхачу метте дена ломаш ду, кӀай долуш, кхийрий кӀай. Доккхий, дуьне миссел доккха ломаш. Уьш ломаш миссел, пайхамар оттадаь сурт иза ду. То есть дукха ду ала гӀертарг ду цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иззал дукха дикаш де. То есть дукха дикаш де, на счету дукха дикаш долуш. Ламазаш, хьажолаш, Ӏумраташ, сагӀаш тинна, Ӏийкъе хьагӀитта ден, тахӀаджудаш де, дукха тасбихьаш де, дукха азкараш де, дукха, уьш ломаш миссел дика хӀамаш. Список. Иззал дукха тептар тӀе хӀамаш долуш, кхана къематдийнахь Далла дуьхьал богӀу бац хьанах аьнна пайхамаро. «فيجعلها هباء منثورا». Дала дена, дӀа ломаш вӀаштӀехьа дена, цхьана дийнахь дом бе, цхьаккха а хьалхан доцуш санна дӀадохург дена аьнна, иззал дена, Дала духу дена. Как будто ничего не было, дена. Исчезнут вот эти деяния. Дерриг хӀамаш духу де дӀадохург дац. То есть цхьа хӀама царех къобалдер дац. Ма доккха хӀама да иза. Иззал ломаш миссел доккхий дикаш де, Далла дуьхьал бехка болуш болу нах, къематдийнахьа Дала дом бер бу царех. Цхьаккха хӀама йоцуш санна. Я РасулаллахӀ, асхьабаш кхерабан, пайхамарга хаттад: «من هم؟» аьнна. «صفهم لنا، جلهم لنا، حتى لا نكون منهم». Хьабуцу тхуна уьш, я АллахӀ, я РасулаллахӀ, аьнна. Я РасулаллахӀ, хьабуцу тхуна уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Малуш бу уьш? Куц оттаде цара, фу нах бу уьш, царех хӀун дацар тхо? Царех тар ца хила. Аьлча: «أما إنهم من جلدتكم وبني إخوانكم». Уьш малуш бу аьнна аьлча, шо санна адамех Дала хьакхалла нах бу, шо санна мотт лебеш нах бу, шо санна уллехь лелаш, умматах болуш болу нах бу уьш. «ويأخذون من الليل ما تأخذون». Ош санна хьагӀитти бийсан Ӏибадат деш нах бу уьш. Я? Кхы а бийсан тахӀаджудаш деш, иззал доккхий дикаш деш. Шен асхьабашка йоху оцу пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бийсанна хьа а хӀуттуш, тахӀаджуд ламаз деш, Делага хьесталуш, Къуръан дешаш, къиямаш деш, ламазаш деш болу нах бу уьш. غير أنهم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Но цара хӀун дора аьлла аьлча, иззал дика Ӏамалш шаьш еш а, шаьш дӀакъайлабаьлча, АллахӀаца цхьаьна шаьш биссача, наха шаьш бӀаьрг ца гучу хьан, некъ дӀакъайлача, Делан махьаримаш дий, Дала ларде аьнна долуш долу хӀума, цара сий додора цара. Уьш дохадора цара. Бусалба вежарий. Некъ хьакъайларий Ӏа, хьо сага бӀаьрг гуш вац. Но АллахӀа бӀаьрг го хье Делаца цхьаьна виссачу хана, Дала ларде аьнна долуш долу хьурмат, доккха долуш долу хӀумаш, цара сий ма додилахь, Ӏа ма додилахь, аз ма доди, цхьанне ма доди. Интернет хьаийли, бӀе хӀуманга ма хьажалахь. Хьажа йиш йоцуш долу хӀума. Бусалба вежарий, интернет хьаийли, бӀе хӀума распространять ма делахь. ХӀунда аьлча, ас хьо вий хац наха. Ӏа я Ӏанена, эргаш Ӏа дитта, дитта, дӀадахьийта долуш долу хӀума, массанхьа у дуьнен тӀа соцсетех лелаш долу хӀума дий, никто не знает, что ты хозяин вот этого дела. Ну, Далла бӀаьрг гуш ду иза. Бусалба наха, иман долуш наха юкъа еррал бӀе хӀума доржуш дара, еррал бӀе хӀума дара, дийза саг ву-кх хьо, хьажал, бусалба вежарий. Иза бӀе хӀумаш де наха юкъе доржуш де яхац цунна хьал. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا. Иман диллачу наха юкъе иза бӀе хӀума доржуш дара, дийза волуш ву саг. Не просто хьаде саг, хьаде саг гумцул бӀеха ву. А иза доржуш дара, иза даржар дийза волуш ву саг. لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Укх дуьнен чохь кхоана къематдийнахь лозош Ӏазап хургда цу сага. Цудухьа, إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Шаьш цхьаьна биссачу хана, шаьш наха ца гучу хана, АллахӀаца шаьш биссачу хана, Дала ларде яхаш долу хӀумаш лардеш бацара уьш. Цхьаьна виссав хьо кхалсагаца. Цхьанна сага гуш вац хьо. Ма доделахь дена, дозу духа ма делахь. АллахӀ хьежаш ву хьоьга. Ма кховдалахь, нехан кхалсага тӀе ма кховдалахь. Цхьаьна виссав хьо, хьо мара ке, Ӏа ас хьайца дий хац хьуна, я Ӏа ас тийша боху бе бий хац хьуна. Хьа ма эцалахь нехан хьакъ. АллахӀа гуш ву хьо. ВаллахӀи, биллахӀи, де, Дала хьан мел йолуш ю Ӏамал юха мегахь, нагахь санна ас куц долуш хьо вале. Цкъа гӀалат вала тарло саг, цул тӀаьхьа дехке а ваьлла. Аз вуцара гӀалат, ас тайпа дена хӀумаш къайле, шен цхьаьна виссачу хана, шен саг тӀе ца кхоччу хана, шен сага къайле гӀолиг шийна хайча, любой долуш долу бӀе хӀума, тийша болх, хиянат еш ву саг. Цунна Ӏамалш Дала юха а кхоана къематдийнахь мел дукха ден хьожа волуш, мел дукха Ӏамалш яле а, дом бе дена дӀайохуьйтург ю хьуна. Ма делахь, Далла тийша болх ма белахь: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ахьа кхеллачу АллахӀа тийша болх ма белахь, ва иман дилла саг, йоху хьо. Иман дилла нах, АллахӀа тийша болх ма белаш. Делан элчанна тийша болх ма белаш. Шоашта юкъе аманат дохаде тийша болх ма белаш. Шоашта из ховшшехь тийша болх болиг, из харцахь долиг. Цудухьа, إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Делан махьаримашца, Дала ларде яхаш долчу дозанашца цхьаь уьш биссача, наха бӀаьрг ма гуш гу со аьле, уьш дозанаш дохадеш, уьш хьарам хӀумаш хьадеш, уьш ирча хӀумаш хьадеш нах бара уьш. Къонахчо, пещери чу ваха волуш ву кхо къонах. Царех цхьанне, цхьаккханен АллахӀ воцург кхин свидетель вац. Из кхалсаг е, яр е, шиъ де. Ахча дан. Моцал кӀалхара яла шийна ахча дийхад цо, вукхо аьнна, Ӏа сога зина дайте, ахча лургда аз хьога. Раьза я со аьнна, аьнна, хьада ахча. ТӀаккха из момент хьатӀа эттингехьа, يا عبد الله, аьнна, аьннад цо, اتق الله, Делах кхералахь, аьнна. ولا تفض الخاتم إلا بحقه. Дозо духа ма делахь, хӀана аьлча, вай шиннена хӀинца хьо де воллуш дола зина, бехам да, ер дозо ду хьуна, ер АллахӀо духа де йиш яц аьнна дина, оттаде. ХӀана аьлча, мах боцуш де йиш йолуш хӀума дац хьуна ер. Со хьанал яц хьуна хӀума леладе, аьнна аьлча, Делах кхеравенна из юхаваьнна ву, Дала валарах кӀалхарваьккхав из пещера чу вахача. А представь де, цо из хьадаьхалча сага бӀаьрг ма гуш гу со, ай, укхун ший къамел дуцарне. Аз ахча ма дан дий укхун, шийна кӀалхара яла укхо моцал. Ахча дан ма ийца дий, раьза ма хиннай ер аьнна дий. Делах кхера укхо, сога деш дола къамел е, Делах кхералахь яхаре из-м. Дош хетац цо аьлча цо. Вот из ву шуна аз вуцар, бӀех саг ву шуна чӀогӀа. Аса кхана къематдийнахь цуьнан мел йолу Ӏамалш Дала юххе дӀайоккху. Харун-Рашид яхаш цхьа дена, тӀаьхьара вай чекхдолуш. Харун-Рашид яхаш цхьа дика паччахь хинна ву, халифат хинна ву бусалба нехан. Иза волчу заман чохь паччахьалкхе чӀогӀа хинний, хилафат чӀогӀа хинний. Бусалба нехан паччахьалкхе чӀогӀа хинний цу хенахь. Цо хьалахьаьжий олуш хиннад: «Морх! Ва морх», — аьлла олуш хиннад цо. «Хьайна лоцчу дӀа а вон, хьайна лоцчу укх лаьтта догӀа Ӏа а дайта». То есть иза морх бахьана ма дий догӀа Ӏадар. Морхаш йолхуш, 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 дина вайна лакхе сейцича, всё, значит, вайна догӀа догӀу. Вайна Ӏа тӀаьхьа яьнна дина, дӀо кхечахьа сейцича, цига догӀа догӀу. Цо олуш хиннад: «Хьайна лоцчу дӀа а гӀой, цига догӀа Ӏаделхийта», — аьлла. «Валлахьи, ас Делах дув бу хьуна, миччахь Ӏа догӀа делхийте, цига хьан тӀе йолчу хӀуманах дина 100% дӀа ма лугахь», — аьлла. Свяхьна ду хой хьуна, бусалба нехан шахьаре нагахь санна Ӏа догӀа делхийта, хьан тӀе хӀуманах закат догӀу тхуна бусалба наха. Кхетий хьо, бусалба нехан казначе. Керста нехан дина шахьар чохь дина нагахь санна догӀа делхийте Ӏа, джизйат йогӀу тхуна. Иззал дина чӀогӀа дина пачхьалкхе хинний, бусалба нах чӀогӀа хиннаб цу хенахь, халиф чӀогӀа хинна ву, Делах кхераш саг хинна ву иза. Цхьаболчара дуьйцу цхьа риваят дина, цо шен могуш воцчу хенахь цо каш даккха аьннад яхаш шена дина. Ай, хьо хӀинца ван вац дина каш санна, схьадаккхал суна каш аьнна дина. Сен гӀог волуш йолу фусам дина, бӀаьрго безам бан сан аьнна, каш даьккха, шен дӀа а вигийта, цу каш Ӏачухьежа дукха вилла ховза аьлла. ХӀарун-Рашид вена хинна ву Макка. Макка вена хинна ву паччахь волчу хенахь. ТӀаккха шен гӀуллакха, я Ӏумрате вена хинна вале, я везачу дена цу паччахьца уллув дуккха нах хиннаб. ТӀаккха ХӀарун-Рашидо аьннад Ӏаламнахах, иза Ӏадат хиннад цуьнан. Макка болуш болчу Ӏаламнахах, Хьиджазера Ӏаламнах бий, царех дина Ӏалам саг воллаве суна, соца мажлисе Ӏаха. Цуьнгара пайда эца, цуьнга шен долуш долу хаттарш тела. Волавелла цхьаъ дина, цу заман боккха Ӏаламнах. Волавелла, къамел дийца, цо цунна хьехам а беш, ХӀаруно цуьнга дина хетта а хетта, шен долуш долу хӀума, и хера шен чекх ма ваьллингехь, «ألك حاجة», аьннад, Ӏиндий. Цхьаккха дина сугара деха хӀума дий хьан, сугара эшаш хӀума дий хьуна, паччахь ву аьнна, суга ала хӀума дарий хьан, просьба йий хьан аьнна. Йи сан аьннад, я халифа. Я халифа аьнна, я амирал муъминин. Фу ду хьан аьнна аьлча, иштта хьанех деш, нехан ден миска нах бу, цара декхараш дан, иштта уьш декхараш ден дӀадала нагахь санна, Ӏа царна гӀо дорий, иза дорий, важа дорий аьнна ден. Дика даьтта аьнна ден. Шен помощник. ДӀаязделахь ден. Цу нехан декхараш дӀадала деза хьуна. ШолгӀачу дийнахь цхьа Ӏалам саг волавелла цунна цу заманчохь ден. Ӏахайна, шен хаттараш а даьтта цунна, царний шен мажлис яь. Иза Дела реза волу мажлис ма йий иза, Ӏилман мажлис йий иза, оха хетташ, цо цунна Ӏилмангахь долуш долу хӀума хьавалуш. И хера чекхваьлча, цхьаккха соьга хьашт дехьа аьнна, дан сан аьнна, аьнна ден. Иштта хьанех дечу нехан цхьа миска биссане нах бу, я масала ден бой дан, я жерал багӀа ден нах бу, масала кхалнах ден бой кхобуш багӀа, иштта цаьрга хьажа везар, я хьанех тера деза. Ну, бусалба нехан хьашташ ду цара дийцарш. Дика даьтта аьннад ХӀарун-Рашидо шен юххечу нахага, шен помощникага ден. БӀалла а сугара хӀума деха доцуш волу саг вий шуна ховш аьнна ден. Цхьаккха соьга хьашт доцуш ву аьнна, аьнна ден. Фудайл ибн Ӏияд хинна ву, ну, иза бакъдерг аьлча, цу заманна Ӏаламнаха юкъе дине мах болуш саг хинна ву иза. Иза ву аьнна, аьннад, цо хьоьгара хӀума деха дац хьуна цхьаккха. Цхьаккха хӀума. Аса хьавалаве суна аьнна, аьннад. НеӀарга баха, неӀ теха, ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам ден. Амирул муъминин, паччахь ву хьоьга кхайкхаш аьнна ден. ما لي ولأمير المؤمنين аьннад вукхо ден. Сан цуьнца хьашт дац аьнна, цхьаккха гӀуллакх дац аьнна, цунна тӀе ваха. Соьга хӀу йоху цо? То есть у меня нету надобности, ден, цунна иза волчу ваха. ХӀу цига аьнна, кхайкха. Мала гӀуллакх ду цуьнан? Шена со везий ден, хьавогӀург ву аса шен хьашт дале со волчу аьнна. ДӀа а ваха, паччахьа вейта волуш волчу саго паччахьага аьннад кхин, Фудайл ибн Ӏиядо йохур аьннад, сан цуьнца цхьаккха гӀуллакх дац, нагахь санна со везе, хьавогӀург ву аса. Йохур цо. Вот иза ву суна везар аьнна, цига дӀавуьгур со аьнна. Де аьнна дац, 15 суттигӀе чу воллу иза. Я гӀаж еттал цунна аьнна. Иза фу къамел цо дер дан, вешин вер аьнна дац хьо. Цо аьнна де, цига дӀавуьгур со аьнна. Иза шен вена ву ХӀарун-Рашид, иза волчу чӀогӀа миска вахаш хинна ву иза. Цо хӀун даьтта аьлча, баьде хинний, иза хьачу вогӀучу хана, фу аьнна, шен свечка дӀабохьабаьб. Ахь вообще чӀогӀа баьдий ма хуьлий цӀагӀа ден. ХьачувогӀуш, иштта шен ден да хьай цхьанхьа ден, дӀакхетар, хьакхетар кхечу, иштта дӀадохуьйту саго ден. Шена хьалхашка хӀама йий. Иштта иза е, тӀаккха цунна дуьхьал вогӀуш важа е. Цу комнати чу кулг кулгех дӀакхийтта, вӀашагӀкхийтта уьш паччахьий Фудайл ибн Ӏияди. Фудайл ибн Ӏияда аьлла цуьнан кулг хьалаьцна ден. СубхьаналлахӀ аьлла, ма кӀеда кулг ду хьан аьлла, ма хоза кулг ду хьан, кхана къематдийнахь жожагӀатен цӀарах хьо кӀалхардолий. Паччахь. Ма хоза кӀеда кулг ду хьан, кхана къематдийнахь жожагӀатен цӀарах хьо кӀалхардолий аьлла аьлча, Харун Рашидо цуьнга цхьа хӀума аьлла дац хьуна. Ахь фу къамел ду, паччахь, вилха вуза чӀогӀа. Ӏа хала аьлла ден лаьтта Ӏа хайна, иза волчу ден. Цуьнга къамел дайта, цуьнга шена хьехам байта, цуьнга шен мел луш долу хаттар хатта. Хьашт дехьа суга цхьаккха а. Со дӀавахалехь ден суга, аз де дезаш цхьаккха просьба, цхьаккха хӀума дехьа ма аьлла, цхьаккха хӀума дац сан ден, оха дуьнен тӀе. Хьоьгара деха. Ассаламу Ӏалайкум ва Ӏалайкум салам. Делахь кхераш нах хам шуна, олехь, пайхамар умматах де хам болуш бо, бусулба вежарий, вай доккхал де деза вай, вай пайхамар умматах хиларе, вай суннат некъа тӀехь хилар доккхал деза вай, я АллахӀ, везан Дела. Цу пайхамар умматах хам болуш бо нах би, кхалнаххе, маьӀнаххе, берашше. Аз Делах ду бу хьуна, кхыдолчу умматашна юкъе иштта тайпа геройш би, иштта тайпа адамаш де хан ма дац чо. Цхьаккха пайхамар умматах хам болуш бо кхалнахне ма хам бац чоьнна, цара у лаьтта цара дӀахьекха долуш бо, масал ма хьекха дац, у лаьтта кхаболуш цхьана кхалнах. Пайхамар умматах хам болуш болчу къонахаша дӀахьекха цхьа масал ма хьекха дац. Пайхамар умматах болуш болчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏаламнаха де долуш долу хьан масал, у лаьтта де цхьана наха ма де дац де. Бераш дер ма де дац. Пайхамар умматах долуш долу бераш хан чоьнна сий долуш. ХӀана аьлча шен пайхамар умматах долуш долу бераш мишта хан тхоьн, иштта къонахий болуш кхебаьб уьш. Ӏабдуллах ибн Зубайр ибн ал-Ӏаввам новкъа хьавогӀуш бераш ден дахьа дайдда Ӏумар ибн Хаттаб вогӀуш бӀаьрган венгехь. Яра сацав шен латташ ден. Виса Ӏумар вогӀу аьлла дайдда бераш. Ӏумар чӀогӀа хӀайбат долуш саг ма хинний, чӀогӀа ден цхьа. Цул тӀаьхьа Ӏумаро хаттад цуьнга: «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. А дерриг бераш дӀадайдара, хьо ведда хӀан веданзар ма аьллингехь?» Паччахь ведда хӀан веданзар ма аьллингехь. Аз вада везаш де ден, цхьаккха муха хӀума дац аьлла ден, я эхь хета дезаш ден, цхьаккха ден муха поступок яц я. Со кхера везаш, со эхь хета дезаш хӀума дац аз де, хьанех вада веза со аьлла, я амирал муъминин. Ва бусалбанех паччахь. Цига цунна ворхӀе лавс. Къонах ву-кх хьан. Иштта оха уммата дика нах хиннаб, оха уммата сий долуш дена нах хиннаб, цудухьа вайна тӀетовжа бух бан, вай доккхал де хӀума ду вай де. Вай нагахь санна цара некъа тӀехь хуьлий, АллахӀа чӀогӀа къобал де, чӀогӀа де, деза де тӀеэца ду вай ялсаманенашкахь де. فيها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Цхьана сага дагадеха доцу хӀума, цхьана сага бӀаьргадайна доцу хӀума, цхьаккха сага дена хеза доцуш долу хӀума, иззал доккха хоза ниӀматаш Дала кхелла кечде йолуш йолчу ялсаманенашка Дала хьаший де тӀеэца ду вай, веза хинна волчу АллахӀо царех тардолду вай, царех тарханчарех тардолду вай, веза хинна волчу АллахӀо пайхамар умматах долду вай, веза хинна волчу АллахӀо ахӀлу сунна вал жамаӀа болуш бо нехан де некъа тӀехь долду вай, веза хинна волчу АллахӀо кхана къематдийнахь царца цхьаьна ялсамане гӀордарех долду вай, Дала марха къобал долду вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رجاء.